teman-teman. Lihat, mainan kita pada kotor semua teman-teman. Kita harus membersihkannya teman-teman. Ayo kita bersihkan sama-sama teman-teman. Lihat, harimau putihnya, lihat teman-teman. Udah kotor semua. Wah, gimana ini teman-teman, lihat. Menjijikan sekali teman-teman. Wah, ayo kita bersihkan dan naikkan ke atas truk ini teman-teman. Teman-teman, kita masukkan ke air aja semuanya. Oke teman-teman. Wah, biar bersih semuanya teman-teman. Oh, lihat, jijik sekali ya teman-teman, banyak lumpurnya. Wow, semuanya kotor, lihat teman-teman. Ayo teman-teman, kita bersihkan satu persatu. Ini apa teman-teman, lihat. Wah, kotor begini teman-teman, lumpur. Wah, kotor ini teman-teman, lihat. Ternyata ini dinosaurus teman-teman. Lihat, gede sekali teman-teman dinosaurusnya. Oh, ayo kita naikin ke atas truk aja teman-teman. Kita bawa pulang, nanti dimainin di rumah aja teman-teman. Kalau udah bersih begini kan enak teman-teman, gak kotor kemana-mana. Lihat, masih dinosaurus teman-teman. Oh, kalau yang tadi ini namanya T-Rex teman-teman. Ayo teman-teman, kita bersihin lagi yang lainnya teman-teman. Wah, sangat kotor sekali ini teman-teman. Wow, lihat, lumpurnya tebal sekali teman-teman. Wah, kotor kemana-mana tuh ya teman-teman. Udah bersih, ayo kita naikin lagi ke atas truk teman-teman. Wah, ini bunyi teman-teman, ternyata bisa bunyi. Oh, seperti ini bunyinya, keren sekali ya teman-teman. Oh, udah bersih teman-teman. Ayo kita naikin lagi teman-teman. Kita tumpuk aja di sini. Lihat, truknya kecil. Tuh, udah penuh lagi teman-teman. Wah, ini apa teman-teman? Harimau putih teman-teman. Ayo kita bersihin teman-teman. Jijik lihatnya juga teman-teman. Kalau kotor mah. Ini namanya kan penyakit teman-teman. Ayo kita naikin lagi teman-teman ke atas truk. Wow, ini apa teman-teman? Ayo kita cuci dulu teman-teman biar kelihatan. Apa ini ya teman-teman ya? Oh, ternyata ini sapi teman-teman. Lihat, kalau udah bersih kan kelihatan. Oke, kita naikin lagi teman-teman ke sini ke atas truk. Tuh kan, bersih teman-teman. Wah, ini apa lagi teman-teman, lihat. Wow, kayaknya ini hewan zaman purba juga ini teman-teman. Temannya dinosaurus. Wah, udah nampak bersih nih. Coba lihat teman-teman.
Enak kan kalau bersih lihatnya juga. Oke teman-teman, kita naikin ke truk lagi. Wow, lihat teman-teman, 2 truk teman-teman, udah penuh semua. Ayo kita angkut teman-teman, bawa pulang ke rumah.